Pakantenan Gunung Batur miwah Danau Batur pinaka genah tetujon wisatawan domestik sane rauh ka Bali. Ring masan liburan, pakantenan Penelokan Kintamani kakosekin antuk wisatawan. Pakantenan Gunung Batur miwah Danau Batur sane sampun kasub magenah ring Kintamani pinaka genah tetujon wisata sane rauh ka Bali. Ring masan liburan sakadi mangkin, Penelokan Kintamani Bangli kakosekin antuk wisatawan domestik sane jagi nyantenang Gunung Batur miwah Danau Batur saha nagingin swafoto utawi selfie. Silih tunggil Wisdom, Rizky saking Jakarta maosang, ipun kasarengin keluarga salami tigang rahina libur ring Bali. Kalih rahina ipun malancaran ka Kintamani antuk nyantenang Gunung Batur, taler tedun ring danau saha nglaksanayang swafoto utawi selfie ring genah sane instagramable. Sadurung puniki Rizky sampun naenin rauh ka Bali pamekas Kintamani, nanging sane mangkin ipun bangga mawinan genah irika sayan kabecikang. Dulu sih udah pernah, cuman lebih nge-explore-nya mungkin hari ini sih. Udah ke mana aja untuk di Kintamani ini? Waktu itu saya ke yang di daerah-daerah atas itu, apa sih namanya? Iya, iya. Di situ aja sih paling, sama yang sekarang mau nyoba ke yang bawah. Ke bawah, ke danau ini. Ke danau. Ah, ke danau-danau sama ke yang katanya ada desa tradisional itu tuh. Siosan ring wisatawan domestik, wisatawan asing taler ngosekin Kintamani. Kantos mangkin, Kintamani kantun pinaka genah tetujon wisata ring Bali, taler nyantenang akeh genah wisata sane tiosan. Riasa miwah Gung Krisna, Bali.